Assalamualaikum, Abiya, kiban huköm pacaran? Ka jaweueb keudroe keuh. Na payah jaweueb ah? Payah? Ka tanyong bak abu keuh mantong nyan. Hang abu keuh geuteupeue peue huköm teumeucewek. Ha. Kiban huköm pacaran? Sunat muakkad jeuet keuh. Alah, hai bodoh. Hai meunoe, mungkin nyoe lakée ma. Kadang nyoe, hai, nyang teungoh tamayang-mayang. Kiban huköm meucewek? Mungkin nyoe kana ureuëng peuhaleue, Ngku. Meucewek mantong hana peue-peue, asai bék meuzina, ipeugah. Kan meunan, Ngku. Lam Quran geutuléh, "Wala taqrabuz zina." Zina pasti haram. Perkara yang membawai kepada zina juga haram. Ma yatawassalu ilal haram fahuwa haram. Sesuatu yang membawai kepada haram, haram nyan. Tanyoe tajak u blang reuncana buleue padé taneuk bloe Honda, keupeue Honda taneuk amé cewek. Nyan dari peue ié u blang nyan ka hareuem. Pakon reuncana taneuk peubuet maksiet. Ka salah ni nyan teuk. Ék jeuet meucewek. Ék na ureuëng Aceh nyang geuteupeue, nyang hana geuteupeue huköm cewek lé. Nyang pane awak lé teumanyong, awak Arab peue? Assalamualaikum, Abiya, kiban huköm pacaran? Tapi kon awak Arab, bahasa Aceh. Oh, enggak. Hanjeuet, ha? Ha, desya, ya. Ha, desya rayeuk. Ha, mak-mak teulheueh keu nuraka, piôh keudeh. Bék meucewek-meucewek, meunyo ka memang ka galak, ya lakée meukawen ju keudeh, nikah ju. Ha, bék tapreh ibu droe. Mami hanté di lamé ka peugah bak awak nyoe. Ka pudroe kèe lé, tengok pudroe kah. Dulu-dulu bantu ngon, ya. Ha. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn Sulaiman, Jeulanga Barat. Jeulanga nyoe. Oh. Sulaiman, Jeulanga Barat. Apakah ayah kandung mahram? Apakah ayah kandung mahram bagi istri anak laki-lakinya? Kiban? Peue kheueh yah kandong jeuet keu mahram keu peurumoh aneuk agam? Yah tuan maksudna. Kiban teujeumah? Apakah ayah kandung, yah droe, yah kandung, ék jeuet keu mahram keu peurumoh aneuk agam? Jeuet. Gobnyan yah lôn. Lôn aneuk agam gobnyan. Ilôn, lôn meunikah ngon sidroe ureueng inong, hai kiban tameunikah ngon ureueng agam. Tahu na? Peurumoh lôn. Berarti gobnyan meulintèe ya geuh. Peurumoh lôn, ék ayah kandong lôn, ék jeuet keu mahram peurumoh lôn, jeuet. Yah tuan nyan mahram, yah tuan nyan yah droe teuh. Mak tuan geutanyoe nyan mak droe teuh. Lé ureueng geutanyoe lam gampông malèe geuh ngon tuan geuh. Asai ka iwoe meulintèe agam han geureumpok sôk jilbab. Han geuteupeue musôk bih. Na nyang geureumpok lhak di putra nyang mungken. Ngon sangè geutôb droe geuh. Bak malèe ngon meulintèe, meulimpah bangai geuh. Ikeue meulintèe teuh nyan, meulintèe tanyoe nyan mahram teuh. Nyang bèk tabuka aurat inti. Mak tuan hana payah tôb ulèe, artinya, meunyoe teukeudi tabuka hana desya. Ikeue meulintèe agam teuh. Iwoe lakoe aneuk teuh u rumoh. Itanyoe ma hana ija tôb ulèe bak ulèe, hana payah jak mita jilbab. Nyang gura ngon meulintèe malèe, RBT hana peue-peue. Nyan berarti han sép pike, han sép peue, han sép ileumèe. Ha, ngon meulintèe teuh, nyan aneuk teuh. Ha, meunan di inoe. Ha, ayah kandong, ayah kandong tanyoe, ayah tanyoe, nyan jeuet keu mahram, ha, jeuet keu mahram peurumoh teuh. Teukeudi tanyoe hana tareumpok ya intat. Kadang-kadang peurumoh tanyoe keuneuk jak keudè, di tanyoe hana hase taintat, lakoe hase ya intat. Takheun bak peurumoh tanyoe. Ha, ataupun tapeugah bak ayah, "Ayah, ulôn neujak uroe nyoe. Lôn lakèe meu'ah. Neujak intat, ha, neujak intat, ha, peue nan ni, neujak intat peurumoh lôn dah. Ataupun neujak intat ma aneuk miet nyoe that u keudè." Geupeudeb honda lé yah, geucok peurumoh, geucok meulintèe, geumè trok u keudè. Eh, jeuet, jeuet. Pakon jeuet? Yah tu. Kan Nabi ah, tajaweueb jaya, anda geucok gobnyan. Oh, nyan na kutong lé tu. Na mon, yah tuan galak geumeulintèe. Inoe ureueng na. Ada anak, anak saudara, ha? Han, han galak. Insya Allah Taala han. Meunyoe benar lillahi Taala, ha, menjalani aturan Allah Taala han. Man nyang ka kejadian di luar pikiran geutanyoe, nyan karena ada faktor kesalahan demi kesalahan yang hana tateupat lé geutanyoe. Semoga